Omorongke sago phamkrai sak keboli phaio omo haino mangpili tini khoroksa chakra jungno nugui belai kheno wana kha himai maya kahamke sak kalijak tei omor khaka hingkhe truk truk pogui phaio kahamke kogrok sawai manya hingke tabukto maising jora hingke bini sago bo ri kutung kwrwi genji patlasa chumjak belai kheno kwchangjagui tongkha bo. Khulumkha bhai borok ang naithok borok norok nai tongo ani YouTube channel naithok borok official tini tai kaisa video norok ni bagui tobui phaikha ang tini ani dugano achugui tongphuru ani dugan ni bwskangtwi chini borok khoroksa chakra balaino sak kwlijak amo haike himui thango hingke ang bono kok sungmani bo cha nangnai biri nangnai hinui dugano phaimani hingke bono nuhnui ani dugano kisa achuk rui bo bai kok salaimani hingke bo kok safuru bini sakrok belai kheno kelijak achuk tuti phano hingke ang sengka tamo tangui hayung mani kwchangu hinui sao hingke to tabuk to maising jora o kisa kwchangjagui sak tului tongkha hingke ri kwrwi t-shirt genji patla simi chumjak hingke ang bono ani oro kaisa chador tongmani ritrak o je chador kwtal kaisa tongmani bono ang yafarmani nadi hinui hingke bo o chakrajak bar bar sungo rang rwna donangno hairok hinui hingke ang saka rang to nangya amo haino magnano talang dini saka phia bo kok sa phano kok satutui bar bar mani rang rok de nangno hinui sungo hingke I think bini kisu mentally je situation bo kisa amujak kok rok asuk kaham khe saimanya hingke amono ulo hingke bo o chador no ritrangno talang liya tamo rok bo wansok saimaya rang rok da marna kirijaka ang bono saka bar bar rang nangya free se nomo talangi thani nei haifano talang liya oro no kosto na phia ba belai kheno kwchangjagui tongmani bo hingke muri rok cha khandi hino biri pairi no kamon ang bono kisa kok sawai nai bini je nangmani muri hingke cha khanui biri rok pairo honai manse tangai chen atomsa chador chudor naya hinui bachai thangi paikha omo haita hingke ang to borok no omo hairokno ang jabordosti khaimanya je borok naliya thangka nanan si saika to chung bono jabordosti khe to nadi nadi hinui maya hingke amono phaidi pai bro chung je kisisa o srapsani video no chung tabo nailai yang phaidi phaidi muri talang nai phaidi muri buro hornai phaidi hor kotra biri joto manai ora asuk de ora yang ora asuk de sama nungna jam thangmaya karo anu kotra gobang biri gobang da jara hingke tak rang 50 taka tei biang phaidi 50 terang nai sara tangai hai kok sarang rong no siniang busuk ba kamu 100 saya ya rang no pot o rang keung masih busuk pai chan biri nugo tai alka khoros sayo tabuk fungayo mai je chakhasla angda mai kari beron masuk na mai gurui agi somman pacha hingke mai kari beron masuk na hingke tabuk norok nogo kunui ni tongo nini logi songmai ni logi song to tongkho boyas de wngkha hingke norok ni boyas busuk rok wngkha no norok ni boyas busuk rok wngkha na kumayo burs gobang mata an boyas hingke tamo sana hinsa nangnai sa tai tamo sade biri sa biri masuk talang nai ika angni ni bagui
Muri telang nai ang mai masaya. muri telang na Abong mai masaya. ah Abong masaya. tangi tam nogo mairum kori diba Kerenya naka bek tasa. Oh mai bek ni kewang man mai rong sabai. Mai rong bukan. Rong tini payang. ha mairum tongkho Sa nong nai. sa nung nai biri nung nai nge nogo tawa sele mairum de tong mairum tonggo nge thaichung acha tongo dikang ni bagai chati phaigena do sa nung na Ano biri ko kaklan ni manong ya kang ngai tong ka. Nong ka somoi kare. ako jelas Kasang nge kesang mani ri keri diba tongo. nge tanggi chum yasla Di kena kiwi kai thekya. tabuk kesang ge to tongo di amna chum de sadar ama ang chumna ni nama ni Om no ma ra sinang ka. ha ano tai na nanya nung telang thani Ada telang na. nung telang thani Oh, kita telang na. telang de abna sumuina di do nung kesang ge tong khang ka ba Nai biri na kira da ano. Biri- Ya tenok ni. biri tongo de ke sumuina de bas tongo de tai kai sa do da Dari sini ano. chum de amna sumuina de Bo mai thu. chum de Am rang na ya kho. rang na ya ang tabuk nono sa bai muri tiri phaine Nong no ma kalang thiran. kelangan ni nang ya Oh ma ka ni ko ti tong na yang. aha norok sudu aşirbad riti Oh, ang rai ma ya. Hinki baya brok norok nugunya mangkhana omo haike kok salai dongmani atomsa ai ko chini on nana tamo ba bukharok kakha to saimanlia ang omorok no haike naimanya rang hadiwa no kang to rang naya ni saga ke ang naimanya omo hairok no khoti engo hairok ni se bazai thangi paikha getai tamo khaisi nai khoroksa borok chugya kasangjagai tonghabono ri ruwi isa kasangma rokati thunghni rumani ke tamoro bokha kai nalia thangi paikha tai to kuno khaina kari ke biniya golang mairung rokri hini sao mai ma saya ro huni norok to video nukhna nai nei di kaham ke hairong ni sao ke bonang kisasuk mairung rok paya koi ri ro honai ni tongmani muri rok biri rok jo to janang bos hamani kan bono je nukmani o je chakra juk nana no nukmani belai khana tamoni sanai hemi maya kaham kai ri chumbu norok nugui mangkhana bomo hai haini bagai kisa khairogi bono subanani muchungmani fiaba bo tamorok wansogui nayara khunai thangi paikha ke to jabardasti khoroksa borokna chungkebo bono help khaimai ge baya brok tini ni video bomo hainka যদি নো চাজাগি দংখানরক প্লিজ আনি ভিডিও নো লাইক কমেন্ট শেয়ার খাইদি তিনিন ভিডিও আসুক জানা হামবাই